Ok, fa izy ndraiky koa zegny atsika eto mbala namanao THIERRY Titan zegny ty ataoko fa mizaha tsara zegny anao aminazy magnazava raha io zegny na dia tsy regninao hoe ino raha zavainy io fa mahita ndraiky zegny anao zio ty hoe izy io misoma bateau zegny andrano io zegny donc zegny i raha ty tsika tsy nivolagnina e aloha volagniny tsara mazava tsara fa safe mbala maro zegny olo mitsaboerera aminazy ty zegny safe izy koa nareo zegny mahita THIERRY Titan mitety lalagna donc mety magnano mety ndraikindraiky anao mivolagna hoe laologna hoe karaha olo tsy normaly ho anao fa aloha zegny porofoko aminao amin'ny vidéo ty fa izy io anao zegny mampikoragny vidéo hitanao zio ty zegny izy io karaha koa zegny fa hitanao zio ty zegny ito hoe karaha tsaiky tsy volagniko aminao zay zegny i raha ty edy marigny edy sarotro be zegny mivolagna izy safe raha ho an'izay olo tsy mahazo izy zegny ndraikindraiky mety ho touché fa raha ho an'izay mahazo izy zegny mety ho tsolonagna zegny donc zegny angataoko aminazy ty zegny mba indesinao am'ilay mahatsolonagna anao zegny ilay tokony hatsolonagna anao zegny hitondrasanao izy fa i raha ty raha marigny zay zegny izy regninao voalohany zegny somary mampitravoko hely zegny hoe misy raha karaha zegny mety ho choqué zegny anao fa izy eto zegny tsy andeha ampichoquénao zegny za fa andeha agnarigny zay zegny diako eto karaha ty raha io hitanao zegny amin'ny fiainagna io 95% ny raha hitan'ny masonao jiaby isan'andra io zegny lavage cerveau io zegny nanomboky tamin'ny fahazazagnanao zegny efa nandavage cerveau zegny olo jiaby ndraiky jusque anao amin'ny taoninao zio ty zegny donc tsy haiko firy taona anao zio ty fanjaranao zegny mamaly hoe firy taona anao zio ty na koa hoe magnambela amin'ny commentaire ambanao hoe firy taona zegny anao zio ty i lavage cerveau amin'izay zegny radio mitsabo zio télé mitsabo zio olo jiaby magnodidigna anao mitsabo zio jusqu'à l'église mandava cerveau bra jiaby matetiky zegny amintsika olombelogna raha ohatra ka misy zavatra raiky zegny mampisy ilay émotion zegny ohatra anao zio ty zegny mahita za mitenginy bateau izy io ty zegny lakina hely mety mandinika anao hoe mba tsara ka fiainagny zandry ty ho anao zio ty fa io zegny vokatra ny fandavaziagna cerveau vokatra fandavaziagna cerveau azovy zegny andeha andavazy cerveau na tsara zegny raha zegny ho azonao manomboky zio ty hoe samby olo zegny tokony andavazy cerveau nazy à partir ny raha raiky tiany fa io zegny ho 95% amin'ny fiaignanao zegny ny lavage cerveau io zegny tsy amin'ilay raha tianao zegny donc zegny atsika namezanjagnahary power afaka misafidy atsika ke karaha ty amizegny zegny izy i fisafidiana igny amizay zegny mitaky décision safe araka ny nazavainy Jim Rohn zegny mora raha io mizara roe mora io mora aminao zegny mijompy andeha hitsabo zio mora aminao zegny hijano tsy tsabo zio zegny ino zegny le raha eo amin'ny ariva ka fa arivan'ny andra 95% n'olo vangony émotion ary zay zegny andifasako feonkira regninao mandeha zegny hoe misy feonkira mandeha io zegny fa ennemi diaby io ny raha migodagna olo avaizo émotion pauvreté efa haindreo i raha zegny donc zegny tsy maintsy lavazeny koa cerveau-nao zegny amin'ny raha manorosory anao mamoro mitantara izy dia mitandregny zegny anao zio fa izy eto zegny ilagna décision-nao raha ohatra ka anao zegny mba tovoatra ny fiainagna tsaratsara ilagna décision-nao zegny izy kariva mandiniky zay fo safe zay premier pas i caméra nangalako caméra za hitanao zio ty zegny vokatra ny dinikin'olo i ordinateur aloka na
na hoe telefona alokanao izy io ty zegny vokatra ny dinikin'olo. I raha anteriko agnaty rano io zegny vokatra ny dinikin'olo. I vidéo nataoko aminao zao ty zegny vokatra ny dinikinaha. Tiako volagnina eto zegny. I dinikinao zegny miteraka ho réalité. Anjaranao amizay zegny mi-imaginer à l'avance. Manoratra amin'ny journal. Safey i raha zegny vitsy olo manigny raha zegny. Fa izy koa anao zegny mizaha olo tafita jiaby ankamaroziny, resitsika hoe 95% olo succès ireo manigna journal avako e. Indrindra zegny ikarany abitatsika io zegny manigna journal ro io. Ny raha soratindreo agnatin'ny journalindreo zegny nataza azo ty zamba mana hoe lalam-piainagna tiako iahignana amin'ny fiainagna anahy. Ino raha mbala tiako atao? Ino raha fa nataoko? Karakory agnatsarako izy tsaratsara ndraiky. Izy eto zegny izy koa fa riva zegny anjaranao volanko safay vidéo ty fa avy nataoko tamin'ny taloha. Fa izy io zegny mety mahita anao hoe io résultat anazy io. Vola miala aminazy io. Anjaranao amizay zegny ka fa riva mi-imaginer ino fiainagna tianao ndraiky zegny. Zay zegny devoiranao zay. Zay tsosy lamezanjagnaranao misafidy ino fiainagna tianao. De mandiniky isan'andro. Izy eo zegny na tsy hainao azo volana manao ndeha tanteraka izy. Na koa hoe ino asa azoanao le fiainagna tianao. Fa io zegny possible anao iegny fiainagna tianao am'le tegna tiavanao io. Fa ny tegna sarotra aminazy zegny mamaly le fagnotaniagna hoe ino man raha tegna ilaiko. Sarotra mamaly fagnotaniagna zay. Ino raha tegna ilaiko. I raha zay zegny afaka ataonao exercice agnatina 6 mois, 1 an mamaly fagnotaniagna zay. Fa safey na anao zao ty zegny mety mbala tsy mahay ino raha tegna ilainao. Safey raha zegny matetiky volaniko amin'olo za magnotany hoe ino raha ilainao. Kamarozan'olo mivolagna vola. Tsy vola ny raha tegna ilainao. Tsy vola. Ohatrany nakalo za mila vola fa tsy vola tegna ilaiko fa fiainagna. Ohatra le hitanao zio ty zegny. Hitanao zio ty fa miaigny edy zio ty de miaigny fiainagna anakaza zio ty. Tsy vola zegny raha tegna ilainao. Raha vola zegny apetrakanao voalohany agnatin'ny cerveau-nao io amin'ny fotoananao mandavazy izy bloqué fo cerveau-nao io. Fa ilagna imaginenao ino le fiainagna tianao. Juste imaginer volaniko ave soratagna amina journal. Asiava daty niany, daty firy niany. De exercice-nao amizay andavanandra imaginer. Safy raha jiaby mandava cerveau-nao volaniko. Fa jusqu'à anao mi-protéger cerveau-nao, zay anao aveo managna power anao manokana aminjegny. Power of imagination. Imagination-nao io lasa miboaka automatique ou réalité. Io zegny tsy anjara mpitondra fanjakana io. Safy izy ka ro mangala ono mpitondra fanjakana zegny, izy mizaha hevitra antegna amezananigna anao fo. Safy ka izy magnamia hanigna anao, stoppena raha io, tsy mihinan-kanigna anao, stressé anao, mikorontagna saigninao jiaby, tsy mipetraka aminao zegny ny mahanao anao. Tokony alanao i raha raiky zegny. Tsy miankina amin'olo maro anao, fa miankina aminao. Zay zegny nagnamezan-jagnaranao koa hoe décision. Raha zegny ndraiky mety ho mora amin'olo sanany, mety ho sarotra amin'olo sanany, fa ilagna pratique koa zegny ny décision. I décision-nao zay zegny magnova fiaignanao. A partirany fanoratanao ny raha tianao. Ohatra anao nianatra ta l'école mangala cahier, manoratra raha tianao anao, safy hitanao ny nakazo io ty, de zao ty mandiniky koa hoe ino koa zegny le mbala andeha iegny koa amin'ny fiaignananaka. Zegny koa diniko amin'ny fotoana zio ty arivo andra io. Za tsy mikoragna amin'olo antragno aminakazo io ty tsisy namagna za fa zaza raiky fo zio ty mandiniky izy hoe ino fiainagna tiako. Fa io vola io miboaka automatique raha io. Karaha zay zegny izy. Anjaranao volanko mandray décision, mangala écouteur,
mitandregny feonkira ohatra le regninao zegny jeudi raha zegny tsy magnino zegny fagnampiako anao zegny ambelako amin'ny lien ambany hoe amin'ny YouTube ty afaka téléchargenao zegny izy io de tandregnesanao iskariva safe feonkira io misy émotion secret ty faramparany tonga anao nitandregny jusque 10 minutes eto zegny idinikinao io amin'ny fotoananao zio ty mieritreritry raha volagno zegny zio ty ndraiky anao zio ty nda hitsaboraha zegny plus émotion idiniky zay zegny plus émotion mahatonga anao magnamia réalité malakilaky kokoa émotion ça fait fahazary igny raha io alevonigny volaniko izy ka fa olo mijaly sahira mandeha be émotion io izy koa anao zio ty zegny tsisy anognoanigna amin'ny fotoana zio ty mandeha be émotion anao io mety tsy voareglenao izy io zay zegny antony mahatonga olo zegny masaky mamono olo zay mahatonga olo sana zegny masaky mitsabo raha tsy tokony hosakin'olo zegny safeny émotion anazy fa mandeha aloka loatra ary méthode zay koa zegny tsapany Elon Musk nampiasainy amin'ny voiture mandeha amina masoandra amin'ny fotoana zio ty zegny ny fampitraofa ny diniky ndraiky émotion ary zay zegny agnamboaragna koa fotoana zio ty hoe telefony mandeha amina masoandra raha jiaby zio zegny alefa à partir na masoandra vokatra ny diniky ndraiky émotion fa izy eto zegny hoe ino zegny nininao raha dininao andefasanao émotionnao ka fa riva andra andeha iaignanao izy fa ala agnatinao malo vola atsika mikoragna vola be tsika ny développement personnel ty fa izy eto zegny soratanao hoe alanao vola malo safe tsy question hoe ohatrino mavity fiainagna tiako ty aiza tany tiako mboagna ino asa tiako firy lera za miasa tsy question mbala tsy zay aloha vola za ampidirigna agnatinao fa hoe mila hainao en détail hoe ino raha tianao ino fiainagna tianao de mitandregny feonkira zay zegny anao ampodipodinao amina répétition iskariva raha ohatra ka anao zegny tidriky lalindaligny karakory zegny nagnanaovan'ny Wesley Virginie zegny milliardaire miara-miasa aminaka zegny izy io avy Houston Texas ambany zegny izy amin'ny lien de Genescript raha ohatra ka cliquenao zegny lien io mbala tsy boaka amin'ny taby ary zegny copienao zegny lien io de manokatra vaovao zegny anao manokatra amin'ny bara vaovao ry zegny anao copienao ry zegny lien io colenao ry izy de miboaka zegny hoe igny zegny le Genescript de agnatinao zegny Wesley magnazava antsipiriany ino aby zegny nitsaboana an'izy nazahoany $1 million tagnatiny un mois zegny nataza zo ty zegny za mianatra amin'ny raha zegny ary mbala magnano pratique i olo jiaby hitanao amin'ny review ambany io zegny mitsaboka amin'ny raha aby io fa izy mivolaniko zegny vola miboaka automatique zegny donc zegny i raha zay zegny ilagna fotoana mandiniky ino raha tianao ary ilagna patience zegny sorako anao nitandregny izy tamy farany raha ohatra mbala mila vidéo maromaro zegny anao ambadiky mbala misy ambadiky hoe mbala misy raha ohatra ka nitondra valeur taminao zegny raha nazaviantsika niany azadigna zegny mambela commentaire amin'ny place ny commentaire ambany io aveo zegny azadigna mirasa amin'ny namanao agny zegny sorako anao nitandregny izy teto vidéo magnaraka azadigna miabonné aveo activer notification nao peace and love let's go.